Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog kuv rov qab los mus npaj tau ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev nws nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas xa zaj ntawm no tuaj. Tus txiv tsev no kuj hais tias, txiv ntxawm, kuv hnov koj tham cov neej neeg Hmoob Nplog Hmoob Amelikas ntau ntau kawg nkaus thiab. Yog li no hnub no kuv kuj muaj ib zaj na, zaj no mas yog uas kuv tus tub thiab tus nyab kiag os, es nkawd zaj. Es kuv yug muaj peb leeg tub na, tab sis muaj ib tug zoo nkaus li yog uas nim no ib zaj me nyuam qaib, tab sis muaj ib tug kais tsis muaj, nim no tsis thooj li niam thiab txiv lawm. Ces yog li no kuv tus tub no mas nws yog ib tug neeg siab dev, yog ib tug neeg tsis tsim txiaj, kuv yeej tsis qhuas yeej tsis cia siab. Nws tso nws tus poj niam lossis tso tus nyab no tham Hmoob Amelikas txoj kawg, nws thiaj tau txais txoj kev khaum kev npam thiab. Es kuv tham li no los cuag li kuv ho yuav muab kuv caj kuv ces, kuv tham li no los cuag li kuv ho yuav muab kuv tus tub lub qe tsw lwj coj los tham rau saum huab saum cua. Tab sis kuv tsuas hnov lawv tham dab neeg neej neeg thiab sib ceg zos pes zaws nyob rau hauv nim no Facebook, YouTube hais tias Hmoob Amelikas mas nim no los tuag rau teb chaws Nplog, ho Hmoob Nplog los tseem dag Hmoob Amelikas li nyiaj noj. Ho muaj ib co los kuj hais tias Hmoob Amelikas nim no los nrhiav tau tus poj niam ces yog yuav tus poj niam xwb. Yog no ua rau muaj ntau rooj plaub kom nim no them nyiaj rov qab rau Hmoob Amelikas. Ob, ntau tsav ntau yam ci yij ci tom li na. Lub neej tawg tas los muaj, tus txiv tus niam tua tus txiv pov tseg los muaj, tus txiv hmov mus tua tus niam li cas los yeej muaj. Vim yog hais tias tus txiv tsev xwb xwb nkaus li, tus txiv tsev ces zoo ib yam nkaus li nim no tus ncej dab ncej qhuas, es koj tso ncauj qhib lus lawm ces dab chob txhiaj pem fwv yuav tsum los txum vaj txum tsev xwb, koj yuav tsum tau muaj mob muaj nkeeg, lub neej yuav tsum puas. Ces yog li no, koj yog ib tug txiv tsev lawm koj yuav tsum khaws ncauj khaws kom khov ntag. Koj tsis txhob qhib ncauj tso lus rau koj tus poj niam, tham Hmoob Amelikas ntxias nyiaj dag luag lwm leej lwm tus pob nyiaj, es thiaj li tsis tau txais txoj kev khaum kev npam, thiaj tsis tau muaj txoj kev ploj kev tuag zoo nkaus li kuv niag tub thiab niag nyab ntawm no lub neej na. Es yog li no, hnub no tus txiv tsev xa tau ib zaj li ntawd tuaj es kuv yuav los tham tus txiv tsev ntawm no nws zaj na. Tab sis zaj no mas yog ib zaj uas tseem tshiab tshiab es nyuam qhuav tshwm sim los mus tau li ib niaj ob lub xyoo li no xwb. Yog li no, cov tib neeg nyob rau ntawm zaj neej neeg, tsoom kwv cov tij no los lawv kuj tseem nyob, tab sis tus txiv tsev no hais tias kom tham kiag, noj nkaub tuav npe ntag yeej tsis ntshai. Tiam sis kuv hais li no na, kuv yuav tsis noj nkaub tuav npe, kuv yuav muab nws tham koj koj kuv kuv niam tsev txiv tsev xwb. Es yog li no, hnub no kuv yuav los coj thiab yuav caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg mloog sawv daws, nej txhua leej txhua tus ho rub lub siab ntev los nrog kuv mloog zaj no. Es mloog lawm los nim no qhov twg zoo coj mus hloov pauv lub neej los peb cov txiv tsev hloov niam tsev hloov, qhov twg tsis zoo coj mus ua kev paub kev kawm hloov pauv los peb mloog los zem ua si xwb, txwv tsis pub coj mus ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus na. Mas tus txiv tsev no kuj hais tias nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv yuav tau kuv tus poj niam los wb muaj tsib leeg ntxhais ho muaj li peb leeg tub. Yog li no wb yog ob tug niam txiv lub neej yeej txom txom nyem. Wb yeej yog yeej tsis txawj khwv, wb lub neej kuj yog ua liaj ua teb xwb, tab sis wb kuj tsis tshaib plab tsis tau nqa tais nqa diav mus thov zej zog noj na. Yog li no, yog kom wb muaj muaj nyiaj los mus pab txhawb nqa tej me tub me nyuam wb kuj tsis muaj, tab sis yog thaum yuav tuag es teb chaws yuav ua saib tsis taus, wb ua niam ua txiv yeej txawj paub mob siab, yog wb me tub me nyuam, wb nim no wb tub wb nyab, ces wb yeej yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj mus kho mus cawm kom zoo kom sawv rov qab los. Ces yog no, wb tus me nyuam tub nrab yog ib tug tawv ncauj tshaj plaws. Thiab tsis tas li no tus tub nrab no, nws yog ib tug niag uas ncauj lus yeej tsawg tsawg, tawv tawv ncauj lus ncauj lus tsawg tsawg, nws yuav ua dab tsi mas ua dub txig xwb ua ntsiag to. Koj hais lus rau mas yeej tsis teb, koj ntsia ib chim mas zoo nkaus ib yam niag ruam. Ho thaum twg nws yog hais lus rau koj mas koj ntsia zoo li yog ib niag ntse thiab. Mas kuv niag tub nrab no mas nws zoo li ntawd. Yog li kuv niag tub nrab no txawm mus tham tham kuv tus niag nyab, kuv tus nyab no mas nws yog ib tug kawm ntawv siab dua kuv tus tub. Kuv tus tub nyuam qhuav kawm ntawv nyob rau hoob uas cuaj, hoob mos xij xwb, tab sis tus nyab no twb kawm ntawv tiav nyob rau high school twb los ua nkauj laug ob lub xyoos lawm. Yog li no kuv tus tub txawm mus tham tau na, ces kuv tus tub nyiam nyiam lauj. Ces kuv tus tub los hais rau kuv hais tias, Txiv, no koj npaj dej npaj cawv es kuv yuav yuav poj niam. Niag lus tsawg tsawg ces nws hais li no xwb na. Kuv thiaj tias, Au tub, es koj yuav yuav nyab koj yuav poj niam no ho yuav leej twg tus ntxhais na? Ces nws yeej tsis teb kuv li lawm ntag, mus lawm tib tug dub txig xwb, koj hais lus ces yeej tsis teb koj li thiab no. Ces kuv nug ces nws tsis qhia kuv ces no kuv thiaj hais rau kuv niag poj niam hais tias, Pog laus, koj tus tub nws hais rau kuv hais tias kom wb npaj dej npaj cawv, npaj nim no qaib npaj npua, nws yuav yuav nyab no. Nws twb kawm ntawv nyuam qhuav txog rau hoob cuaj hoob mos xij li no xwb, es yeej tseem hluas hluas, lub hom phiaj tshuav deb deb, es ua cas txawm siv hais tias yuav yuav poj niam no, es twb tsis pom tham hluas nkauj qhov twg, koj ho sim noog seb yog nws ho yuav leej twg tus ntxhais os. Kuv niag poj niam nws thiaj tau mus noog na, noog ces niag tub thiaj hais qhia hais tias, Twb yog kuv yuav yuav ua nim no tus niam tais thiab yawm txiv no tus ntxhais, nws lub npe hu li no. Ces zaum no ces kuv niag poj niam thiaj tias, Ob, me tub, es koj txawm yuav yuav ua tus no tus ntxhais los? Tus no es nws twb yog ib tug hlob koj lawm, es kav liam tsis yuav na, es yus tseem hluas hluas rau rau siab kawm ntawv tso. Ces nws hais tias, Yuav ho no ces tib lo xwb ces sawv tsees dub nciab lawm thiab no. Kuv tus tub no mas yog ib niag uas tham lus nyuaj tshaj plaws tsis mloog leej twg tham kiag. Nws yog ua yam twg ces nws ua nws dub txig, yog nim no yuav nyob ces nws nyob, nws hais mas hais cuag pob ntoo, ho yam twg nws yuav ua mas sawv tsees mas rau siab ntso ua fab fo nquag plias ntag no na. Ces yog li no tsis teb kuv niag poj niam thiab lauj. Ces tau kuv niag poj niam thiaj los qhia kuv hais tias nws yuav yuav tus no tus no tab sis mas kuv hais nws tsis teb. Koj ua txiv na es koj ho sim hais seb nws puas teb. Kuv thiaj hais tias, Hau yau, kuv yog niag txiv mas kuv hais lus mas nws haj yam ntshai kuv mas nws haj yam tsis teb os. Koj yog nws niam koj maj mam tham koj maj mam hais, es koj hais rau nws na hais tias wb tsis tau pub nws yuav tus nyab ntawm no. Tus nyab no mas nws yog ib tug nim no ntxhais nkauj laug lawm, twb kawm ntawv tag xwb kub es nws twb nim no tsis muaj hauj lwm ua. Nws twb los mus nyob ua liaj ua teb tau ob lub xyoos no lawm xwb. Mas yus yog ib tug hluas hluas mas yus txhob mus yuav tus laus. Yus hluas mas yus nim no mus nrhiav ib tug hnub nyoog kom me dua yus yuav mas lwm hnub yus thiaj xav yuav. Thiab cov ntawd tswv yim tsis loj loj yus coj li cas los nws thiaj li tau ua li yus hais lub neej thiaj zoo. Es koj mus hais rau nws ua twb zoo hais rau nws kom nws txhob yuav tus ntawd. Wb ua niam ua txiv mas wb yuav tsis pub nws yuav na. Ces kuv txawm hais qhia no rau kuv niag niam tsev os, ces kuv niag niam tsev no ces twb tau ob hnub tom qab lawm ces nws mam mus hais rau kuv nyuag tub nrab no hais tias, Me ntxawg, no koj txiv hais tias yog koj yuav yuav tus ntawd xwb ces koj txiv yeej tsis pom zoo koj yuav nawb. Tus no yog ib tug hnub nyoog loj loj lawm es koj tseem mos mos koj tseem yau nws ntau ntau xyoo thiab. Es yog li no es koj txiv tsis pub yuav, yuav los nim no lawv muaj hnub nyoog dua yus lawm, ces lawv tswv yim loj dua yus ces lawv xav ua li cas los yeej ua tau es kav liam tsis pub koj yuav, rau rau siab kawm ntawv xwb. Ces kuv niag poj niam hais li no ces nws sawv tsees hais kiag tib lo hais tias, Yuav, nim no nej tsis yuav rau kuv ces kuv tuag xwb. Sawv tsees lawm thiab lauj, ces tham lus nyuaj nyuaj kawg nkaus li na. Ces zaum no kuv niag poj niam rov qab hais rau kuv tias, Koj txiv, seb koj yuav hais li cas na, nej tej me nyuam ntawd tawv ncauj heev lawm, seb koj puas hais, yog koj tsis hais ces nws yuav nws los. Nim no hais lus nyuaj nyuaj li, nyias yuav poj niam los nyias muaj nyias ib tug khoo xwb thiaj li hais tias yog kom yuav rau nws los tsis yuav ces nim no nws yeej kawg tuag xwb. Es nim no yuav ua cas cia tej niag me nyuam loj loj li no twb nto hluas nraug li no, yuav mus ploj mus tuag mus dai tuag los ua cas, tam sim no muaj muaj xov tooj muaj muaj Facebook, es nws pom pom hnov hnov teb chaws hais lawm es tsis sib tau ces mus noj yeeb noj tshuaj kom tuag, mus dai hlua caj pas kom tuag. Ces txaus txhawj dhau lawm na tej niag me nyuam no. Ces kav liam los mas kav liam nws, nws yuav nws os, kom nim no nws txhob tuag, nws ho nyob rau ntawd tauv lub kua muag. Ces zaum no ces kuv niag poj niam hais li no rau kuv ces kuv npau taws na. Ces kuv los mus xav tau ob peb hnub, kuv thiaj tias kav liam nws os, nws twb nto hluas lawm thiab ces nyias mus pib nyias lub neej. Ces kuv thiaj tau cia nim no hais rau kuv niag poj niam mus hais rau niag tub no tias kom nws yuav yuav ces kav tsij yuav los, wb txawm tsis muaj nyiaj los wb mam li mus txais ua nuj ua nqi coj los ua tshoob ua kos kom tiav rau xwb. Ces zaum no ces kuv niag poj niam thiaj mus hais rau kuv niag tub no tias me ntxawg, koj txiv hais tias saib koj puas xav kawm ntawv lawm. Yog koj tseem xav xav kawm ntawv no ces kav tsij kawm, ho koj tsis xav kawm ntawv cuaj kaum los koj yuav yuav poj niam xwb, ces nim no kav tsij yuav los yuav mus nrog koj txiv ua teb. Es koj txiv wb txawm tsis muaj los koj txiv wb mam li mus qiv mus txais. Hnub no yug los txhaum ua nej niam nej txiv lawm, ces nej yuav ua li cas los yeej tau na, wb mam li lav kom tag nrho rau nej yog yuav tub yuav nyab xwb. Ces kuv niag tub no nws txawm zoo siab na, ces kuv niag tub no tau ob peb hnub tom qab ces nws thiaj li tau caij lub nyuag lub cav mus ces nws thiaj mus yuav tau tus nyuag nyab no los. Yuav tau los txog ces peb txawm mus ua tshoob ua kos tiav los tib si. Ces thaum no los txog na, kuv thiaj hais wb ua niam ua txiv wb thiaj hais rau tus tub tus nyab no na. Qhov no mas seb nej cov ua niam ua txiv tsoom kwv cov tij sawv daws, peb yeej muaj niam no tub muaj nyab, yeej muaj ntxhais muaj vauv es yog nej ne, es nej nta cuab nta yim tag rau nej tej tub tej nyab lawm, es nej yeej tseem khwv nyiaj rau lawv siv pom, los yog lawv khwv rau nej siv na? Hais txog rau ntawm kuv no mas kuv hais li no, kuv yuav nyab tau rau kuv tej tub lawm. Ces hnub twg kuv yuav poj niam tag rau ces tu ncua rau txoj kev uas kuv yuav cev nyiaj cev txiaj rau nws lawm na. Nws lub neej nws muaj poj muaj sev ces nws xav tau noj tau haus nws rau siab ntso khwv, xav kom muaj zoo vaj zoo tsev, xav kom muaj tsheb tsav ces nws khwv nws lawm xwb. Yog hais tias txom nyem qhov twg, raug plaub raug ntug qhov twg, sib qiv sib txais los tau, ntxim qhov twg nws yeej sib ntso khwv. Es nim no tsis txhij tsis txhua qhov twg yus ntxiv me ntsis pub rau mas yus mas thiaj ntxiv xwb na. Ho yog kom yus los mus yug nws ib yam nkaus li thaum nws txawm yog ib tug hluas, es ib npib ib xu ib phav ib puas los yus ua niam ua txiv yuav cev kom tau txhawm kom tau rau. Kuv tus Hmoob no kuv tsis coj li no. Es nej cov ua niam ua txiv yog nej leej twg tias, o, peb cov me nyuam ces peb yug tau los lawm ces peb yeej nim no khwv nyiaj khwv txiaj ces cev tas zaj tas zog yug rau. Thaum yog hais tias nws tsis muaj neej los ib yam, muaj neej los peb yeej yug cev nyiaj rau lawm. Ces nim no nej ho sau ntaub sau ntawv qhia tuaj rau kuv thiab. Ho tej zaum nej ho hlub tau li ntawd los yeej yog hais tias cov neeg muaj nyiaj xwb es cia me nyuam nyob es yus ua tus laus yus khwv yus mam cev rau tub rau nyab siv qhov no. Tej zaum muaj ib txhia nej cov nim no ua neej tuaj qaum tsag li peb Hmoob hais ntawd ces nej kuj ho muaj thiab na. Ces yog li no ces thaum kuv yuav tau tus nyab no los rau kuv tus tub ces kuv thiaj hais kiag saum lub rooj hais tias, tub na, thaum no mas kuv sab khaub ncaws rau tus tub thiab tus nyab. Hais li no rau neb na, hnub no kuv muab neej yuav poj yuav sev tag rau neb lawm, neb muaj neej lawm. Yog li no kuv yuav cia neb nrog kuv nyob txij li 3 lub xyoos. Neb rau rau siab khwv na, khwv 3 lub xyoos tom ntej no yog khwv tsis tau, neb nrog kuv nyob li 5 lub xyoos. Ces neb kav tsij khwv nyiaj los cia, nim no kom tau nyiaj tau txiaj, es yuav tawm vaj tawm tsev lawm, yuav mus pib neb lub neej lawm, kuv yuav tsis pub neb nyob nrog kuv nyob mus ib txhiab ib txhis na. Nim no khwv tau nyiaj mas yuav tau muab coj los khaws cia, txhob siv nyiaj txhob phob nyiaj, siv qhov twg siv kom tseem ceeb, siv qhov twg los siv kom muaj txiaj muaj ntsig. Tsis yog hais tias muaj niam muaj txiv lawm es yuav tso tso siab es yuav tau zoo, nim no noj tau zoo haus es yuav tsis mus khwv yuav tsis mob hlwb lawm. Ces yog li no kuv txawm hais li no rau na. Ces ua tshoob tej ntawd tiav tag, ces dhau ntawd ces kuv uas yeej tsis cev nyiaj rau lawm ntag. Tab sis txom nyem qhov twg heev no los kuv yeej kuj pab thiab txhawb nqa lub neej. Thaum twg yog txom nyem muaj mob muaj nkeeg rau plaub rau ntug no los nim no yus ua niam ua txiv yuav tau pab thiab. Ces yog li no, kuv tus tub thiab tus nyab no txawm los nrog uas nim no wb ua niam ua txiv nyob na. Ces nkawd los nyob ces los rau xyoo thib plaub nkawd mas tawm vaj tawm tsev os. Tab sis yus, lawv txawm nrog yus nyob mas lub neej no yeej yog yus lub, lawv pab tau li cas los yus kuj nqa tes ua tsaug, lawv tsis pab los kav liam. Lub neej ntawm no ces nws los kuv yuav nyab tau rau kuv tus tub no. Nkawd muaj me nyuam los kuv ua pog ua yawg ua niam ua txiv, kuv nrog nkawd zov kom nkawd tau tes mus khwv nyiaj khwv txiaj, tau tes mus liaj ua teb na. Tab sis wb zov nkawd tej me nyuam, qhov no mas cuag li kuv ho yeej khav khav khoob tab sis kuj yeej muaj tseeb li ntawd. Wb ob niam txiv ntawm no na, los mus zov me nyuam, ces nim no tus tub no mus ua zog, ua nyab laj zog koj xaab ua vaj ua tsev. Tus nyab no los mus khaws kuv tus niam tsev txoj hauj lwm ua. Mas kuv tus niam tsev no txoj hauj lwm mas nws yog li cas? Wb txoj kev khwv nyiaj thaum wb tsis tau tus nyab no los ces nim no kuv mus yuav qaib los rau kuv tus poj niam muag nyob zov qaib nyob rau pem tab laj. Ces wb lub neej khwv noj khwv haus ces tsuas yog muag qaib xwb, ces yeej yuav kom muaj nyiaj tsis muaj, tab sis yeej txaus noj txaus haus na. Ces zaum no ces tso tus poj niam tso tus nyab no mus tos qaib es muag qaib, ho tus tub ces mus ua koj xaab na. Ces wb los mus zov lauj, zov cov me nyuam ces nkawd khwv tau ces ib sim neej no na twb tsis hais pluas loj loj twb tsis hais nim no nqaij na, ib hnab peeb nua, ib taub roj, ib hnab ntsev xwb nkawd yeej tsis yuav los rau lub cuab yim neej. Yog li no mus xim txhuv es them nqi txhuv rau, nqi xim txhuv rau tus tswv hoo xim xwb, nkawd twb tsis nim no them na. Qaib os nyob rau hauv vaj hauv tsev na, tsis muaj npua tab sis yeej muaj qaib muaj os na. Nkawd yeej pub txij li nkawd cov xwb, nkawd yeej tsis pub wb ua niam ua txiv cov li. Tab sis wb yeej tsis hais li na, kuv niag poj niam mas ces chim tas zaj tas zog. Ces zaum no ces kuv hais rau kuv niag poj niam hais tias, pog laus txhob chim chim os, tej tub tej nyab lawv tsis pab yus los kav liam los mas, yus lub neej yus ua yus, yus ua pog ua yawg ces yus laus zuj zus lawm es saib tej tub tej nyab qhov twg ua tsis yog qhia lawv ua xwb, lawv tsis yuav los yus kav tsij yuav. Ces yog no ces kuv kuj hais li no rau kuv niag niam tsev xwb os. Ces los mus nyob tau plaub lub xyoos, ces nim no wb kom nkawd tawm tsev na, wb uv tsis tau lawm, me nyuam los wb zov tsis, wb tsis tau tes mus khwv li. Nim no tej nyuag roj ntsev noj peeb nua ib txhua txhua pluas zaub nyob rau hauv vaj hauv tsev los yeej yog wb ua niam ua txiv, wb ua pog ua yawg xwb. Ces zaum no ces wb uv tsis tau lawm, ces yog li no wb thiaj li tau kom nkawd tawm tsev. Thaum no nkawd yeej muaj ob tug me nyuam lawm thiab, tab sis kuj puav leej yog ob tug tub. Ces nkawd nrog wb nyob tau plaub xyoos, ces nkawd kuj khwv tau me ntsis nyiaj na. Ces wb kuj txawm tau nim no muag ob tug nyuj los rau tus tub thiab tus nyab no thiab, qhov no mas pub dawb dawb rau nkawd. Ces kom nkawd ua nim no tawm vaj tawm tsev ces nkawd mus yuav xyoob yuav ntoo, mus yuav vuas tej no los ua tsev xwb. Ces yog no nkawd kuj txawm li mus ua tau lub nyuag tsev, peb sawv daws los kuj nyob ua ke tib koog, rau qhov hais tias peb nyob rau hauv nroog no mas yeej av tsawg tsawg tas zaj tas zog. Ces yus pab niag niam txiv tub xwb los yuav tau nyob sib txiv na, sib faib ib leeg nyob ib qho. Ces nyob kiag ntawm kuv uas qaum tsev, ces kaum vaj sab tod ces txoj kev ces tuaj kiag ntawm kuv qaum tsev ntawd tuaj mus xwb. Ces yog li no ces tus nyab ces niaj hnub xa me nyuam tuaj rau wb ua niam ua txiv. Ho tus tub ces niaj hnub mus ua dag ua zog koj xab nqa xim mas nqa hlau nyob rau pem lawv cov hab hlau hab xim mas loj loj lawm. Ces ob niam txiv ces mus ib hnub ib hnub ib hnub na, tso tag nrho ob niag me nyuam rau wb ob niag laus zov. Tab sis nws mus hov mus ua nws neej mas nws muaj kam txob kev txhawj, ces nws ho niam txawj yuav nws roj noj peeb nua, nws niam yuav nws niam no xwb npum zawv tej no lawm coj los rau nws lub neej. Ces yog li no nws txawm mus zov zov qaib pem na. Zov zov qaib pem ces mus muag qaib pem pem kawg nkaus ces kuv niag tub los niaj hnub niaj hnub mus ua dag ua zog ces kwv kwv hlau kwv xim mas ces tib tug niag uas khib khib nyiab loj loj phem kawg nkaus li thiab. Yog li no lawv pab niag tuaj mus muag qaib pem mas tib pab niag pog laus xwb. Tab sis lawv mas ntawm ib leeg ib lub xov tooj, ib leeg ib lub xov tooj, mas mloog rawv xais ntawm pob ntseg mas tham rawv hlua nraug. Muaj tej tug mas tham tham mas ib chim tias koj zov kuv cov qaib na es, nim no kuv khiav khiav mus pem hab mas nim kuv lam me kuv mus rho me ntsis nyiaj pem tso, kuv tus hlub tus Hmoob Mes Kas xaiv qhov nyiaj rau kuv lawm. Ces lawv mus rho nyiaj los txog mas, nim yuav txiv hmab txiv ntoo coj mus nim no noj xib nraj, cov niag poj niam muag qaib pem mas lawv ua ib khab nab ib khab nab. Ces lawv tau tau nyiaj kawg li na. Yog li no lawv ua thiab ua ces tom qab kuv niag nyab no no mus ces thiaj tau swm lawv. Tus nyab no thiaj hais tias, Ub, es ua cas nej ho ua nim no tham tham luag nraug li nej? Nej twb muaj txiv lawm, nej cov txiv nws kam nej tham thiab ntag. Lawv hais tias, Hov yuv, nim no peb ces hais tsis ua li no xwb las. Peb ua li no los peb tej txiv lawv yeej kam, rau qhov hais tias koj tsis ua no ces peb yeej khwv tsis txaus noj tsis txaus haus li hos, me tub me nyuam los coob, lub neej los noj ntau hnav ntau thiab, tab sis peb ua li no mas peb tus txiv kam os, ces peb yeej tsis ua siab phem rau peb tej txiv, peb tej txiv los yeej kav liam li. Txawm hais tias Hmoob Meskas yuav hu los peb cov txiv nyob qhov ntawd kiag los lawv yeej kav liam ntsiag to xwb, lawv yeej tsis hais li. Tab sis khwv tau nyiaj mas yeej yog muab los tsim kho lub neej sawv daws li xwb. Thaum no ces kuv niag nyab no txawm hais rau nws pab niag ntawd na, txawm tias, Es yog li no nej ua li cas ho tau Hmoob Meskas tham na? Ob, yog nws yog nyuaj li cas na? Nim no tam sim no xov tooj twb zoo zoo lawm ces no koj mus yuav ib lub niag xov tooj es nim no tab kom tau Facebook na, thiab tsis tas li no ces koj ua tso koj cov duab rau es koj cov duab kom zoo zoo nkauj. Es xab maim no nws yuav nyuaj los ua cas na? Xab maim no ces koj xav kom zoo nkauj ces cuag nkauj Kaus Lim ces koj nkag kiag rau lawv cov uas hab teem nab ces kho ntsej muag ces zoo zoo nkauj xwb los mas. Ces lawv hu los ces koj hais tias koj tseem yog hluas nkauj xuv xuv ces koj kawg tham ces lawv nyiaj xwb los pob. Ob, zaum no ces kuv niag nyab txawm li muaj siab na. Kuv niag nyab no nws txawm los txog tsev ces niag nyab no txawm los hais rau kuv niag tub hais tias, Koj txiv, lub neej no koj mus khwv los niaj hnub mus kwv xim mas kwv hlau xwb, ces tej niag xim mas los ncho ncho pa thiab ces tsam ib ntsis koj ho lam muaj mob. Ces yog li no hais txog rau qhov niag uas mus muag qaib muag os mas yeej zoo kawg tab sis tsw tsw quav qaib quav os li. Ces tsam ib ntsis ces kuv ho nim no lam muaj mob muaj mob leej rau hauv kuv nim no thooj siab thooj ntsws rau qhov tsw dhau lawm. Ces kuv tsis xav mus muag qaib muag os li lawm na koj txiv na. Tam sim no kuv muaj ib lub tswv yim tshiab coj los khwv nyiaj, es nim no koj puas kam? Thaum ntawd tus niag tub thiaj hais tias, Es yog li no koj lub tswv yim khwv nyiaj khwv li cas mas puas txaus noj txaus haus na? Twb tsis hais txaus noj txaus haus ho koj txiv ho, nplua nuj tau ho, yog hais tias khwv li kuv txoj kev xav na. Koj sim hais los soj seb yog khwv li cas. No tam sim no ces koj siab loj kom txaus rau kuv na, kuv yeej tsis yog los rhuav lub neej. Kuv nim no los tsim kho lub neej xwb. Cov niag poj niam Hmoob uas nyob rau pem tab laj muag qaib es lawv pheej mus ua caj ua ntsej muag tag li ntawd zoo zoo nkauj ntawd na, mas lawv cov no yeej hnav luj dub dais thiab lawv muaj zoo vaj zoo tsev es lawv muaj tsheb na. Lawv lam tuaj muag qaib muag os nti ntsej muag xwb os koj txiv. Qhov tseeb tiag tham Hmoob Meskas xwb. Es yog li no lawv tau tau nyiaj kawg nkaus, mas lawv tsis swm koj mas koj mus mas lawv yeej tsis qhia koj li na thiab lawv tsis coj koj li na. Tab sis kuv mus nrog nrog lawv muag qaib tau ib ntus no ces no lawv kuj qhia lawm thiab los mas hais tias lawv tos lawv muaj nyiaj los tsis yog muaj rau qhov muag qaib, lawv muaj rau ntawm Hmoob Meskas xwb. Es yog li no es koj txiv, es koj puas kam es cia kuv tham na? Kuv tham los nim no kuv tsuas tham ua si xwb, tham ntxias nyiaj xwb, ib leeg nyob ib sab ntuj deb deb. Nim no luag tej twb ntxias ntxias tau ne, es cas yus niam tsis yog neeg los ua tsi? Yus kuj muaj tswv yim ntxias li luag thiab. Yus twb muaj nim no uas qhov ncauj qhov ntsej qhov muag txhij txhua li luag ne, es ua cas yus ho tseem tsis ntxias mas? Txog caij noj ces noj ho koj txiv ho. Es yog li no cia kuv tham na, es kuv nim no tham coj los tso rau lub neej xwb. Ces kuv niag tub no yog ib niag ruam thiab os. Kuv niag tub no tswv yim tsis yeej, ces txawm raug niag nyab tswv yim loj, niag nyab laus ntawm no nkauj laug no ntxias ntxias, ces kuv tus tub txawm hais tias ua li los ua los mas, yog li no ces koj tham ces tham xwb, tab sis tham xwb txhob ntxeev siab, txhob siab phem lauj. Yog koj siab phem rau kuv sis tsis tau sim neej no, koj yeej khiav tsis ris. Ua li los mas koj txiv, kuv hlub thiab kuv nyiam koj npaum no es kuv thiaj los yuav koj, kuv lub cev ntaj ntsug twb puas tag rau koj es kuv tseem yuav mus qhov twg? Yuav ces yuav koj xwb ntag ho, tab sis qhov no mas khwv nyiaj xwb ne. Ces yog li no ces tus nyab no, tus tub txawm qhib ncauj tso lus rau tus nyab no. Ces nkawd txawm ua nim no muab nkawd tej nyiaj tej txiaj uas muag qaib ntawm no na, thiab txawm tuaj txais nyob li uas wb ua niam ua txiv tau muaj li uas xya yim lab nyiaj hais tias nqa coj mus yuav qaib. Tab sis qhov tseeb qhov twg, nqa mus ces coj mus lij pob kho ntsej muag, coj mus ua caj rau nim no niag nyab no. Ces tau ib ntus tom qab ces niag nyab no cia li muaj muaj cag thiab zoo zoo nkauj lauj. Ces kuv ua nim no txiv ces kuv thiaj nug niag tub tias, Tub, ua cas nyab es, yog ua cas ntu no nyab yuav txawv txawv, muaj muaj cag thiab dawb dawb thiab nyab pheej kaus ntsej muag tas li? Txiv, nyab lawv cov poj niam ntawd ces xav kom lawv zoo nkauj xwb os, es lawv tias lawv ua rau yus zoo nkauj xwb ces kav liam lawv ua lawm. Ces yog li no ces txawm yuav tau ib lub xov tooj rau tus nyab no txawm, kuv niag laus mas kuv tsis paub na, tab sis raws li uas nim no cov hluas lawv pom na, es lawv nqa los rau kuv saib mas, tus nyab no los ua TikTok kho kho siab nyob rau hauv uas cov TikTok mas seev yees qhov tsis muaj txiv, seev yees txoj kev hlub, kev nco tsis muaj tus hlub tus tshua no na. Ces yog li no ces zoo ib yam nkaus li tej poj qaib uas saub saub qe na. Ces maum qaib saub qe lossis maum qaib tsauj lawm ces loj qaib thiab tsauj lawv qab na, thoob li tej maum dev uas nim no yog maum dev coj tw lawm ces txiv dev yeej nce xwb os. Ces yog no ces kuv tus niag nyab no nws thiaj li tau seev seev li no nyob rau hauv Facebook. Ces tom qab no tus nyab no thiaj tham tau ib tug Hmoob Meskas. Tus Hmoob Meskas no los kuv kuj puav leej paub npe tag tib si, tab sis kuv tsis hais npe na. Ces tham tau tus Hmoob no na, ces kuv tus nyab no hais rau tus Hmoob no hais tias, tus nyab no mas ib sim neej yeej tseem yog ib tug hluas nkauj xwb, hluas nkauj xuv xwb. Es nws nim no nws nrog rau nws tus nyab thiab nrog rau tus nus nyob. Nws niam thiab nws txiv mas yeej tuag tag lawm. Es yog li no nws nrog tus nyab neej nus nyob mas tus nyab thiab nus no yeej tsis hlub nws. Ces nws txawj txawj dag txawj ntxias Hmoob Meskas na. Ces nyob rau zaum no ces tus Hmoob Meskas no hu los nrog tham tham, ces tham tau ntshe muaj li peb hlis rau plaub hlis. Tus Hmoob Meskas no kuj xa tau ib qho nyiaj los pub rau tus nyab thiab tus tub nkawd. Ces ib zaug kuv thiaj pom nim no mus yuav tau ib lub tub xos thiab mus yuav tau tub yees tib si. Ces nim no coj los tso rau hauv tsev na. Dhau ntawd ces nkawd ho txawm mus rub nkawd fais faj, nkawd txawm mus tso nkawd ib lub kooj tawj tshiab thiab. Mas yav tas los no mas tus tub thiab tus nyab no peb sawv daws, peb yeej tseem siv tib lub uas kooj tawj ces wb ua niam ua txiv ces wb them nqi fais tas li xwb os. Ces zaum no ces nkawd txawm muaj nyiaj li no los mus siv na. Yog li no kuv thiaj noog rau kuv tus niag poj niam hais tias, koj niam, no ua cas ntu no tub thiab nyab nkawd khwv li cas, cas nkawd ho nim muaj nyiaj yuav uas nim no tub yees yuav tub xos tej no na thiab muaj nyiaj rub fais fab es noj qab qab tas li xwb. Tsis zoo li yav thaud es nim no nyuam qhuav tawm tsev lawm es tsis yog lawv ua luam qaib nim no muaj kas lais zoo zoo los. Kuv niag poj niam thiaj hais tias, yog xyov lawv tej zaum lawv txawj txawj khwv lawv lub neej kav liam lawv los mas. Ces yog no txawm tau ob hnub tom qab na, ob niag niam txiv nkawd txawm xa ob niag me nyuam tuaj nrog wb nyob. Ces tus nyuag tub hlob mas twb ho los mus muaj hnub nyoog yog 4 xyoos 5 xyoos, ces niag yeej paub paub lus lawm swm swm wb ob niag laus. Hnub ntawd coj tuaj ces nim no wb ob niag laus thiaj nug hais tias, koj niam thiab koj txiv, koj phob thiab koj meb mus dab tsi lawm na me ntxawg? Tus me nyuam thiaj teb hais tias, kuv phob es nim no thiab kuv meb nkawd es nkawd tseem pes nqa nyiaj lawm. Es nqa nyiaj qhov twg na? No kuv meb tus Hmoob Meskas xa ib qho nyiaj los rau kuv meb, es kuv phob nkawd mus nqa lawm. Ces thaum no thiaj paub tias, ob, tus niag nyab no tham Hmoob Meskas ho. Ces tau ob hnub tom qab ntawd, yog li no kuv ntsib kuv tus tub, kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias, tub, no tsis yog hais tias koj pheej cia nyab tham Hmoob Meskas los? Tus tub hais tias, hais tsis yog kawg los mas txiv, cia nyab tham Hmoob Meskas. Kuv thiaj nug rau tus tub hais tias, tub, es yog nyab nyiag tham heev los koj yeej pom zoo nyab tham na? Tus tub hais tias, txiv, twb yog hais tias wb lub neej txom txom nyem no, luag tej yeej tham coob coob kawg, luag tham tau tau nyiaj. Nyab mus pom lawv tham tham ces nyab cia li hais tias nyab yuav tham thiab. Twb yog nyab tham zaum niag uas wb tuaj nqa neb yim nyuag lab nyiaj ntawd rau nyab coj mus kho ntsej muag, ces nyab txawm pib tham thaum ntawd los lawm tias, ub, tom neb ho tau nyiaj nqa tuaj xa rau koj niam wb, nyab ua tau tej no yom. No nyab neb muaj tswv yim khwv nyiaj kawg os, tab sis tub kuv hais rau koj na, koj tsis zeem cia nyab tham hluas nraug lawm. Yog koj txawm cia nyab tham hluas nraug, sis kuv qhia rau koj, lwm hnub muaj teeb meem tshwm sim kuv tsis nrog koj tham tsis nrog koj hais na. Poj niam ces yog ib tug niam no siab muag tshaj plaws. Poj niam no tsis yog ib tug poj niam tuav ncej dab ncej qhuas. Poj niam no yog ib tug neeg niam no ntxhais qhua yuav mus rau sab nraud ces ib hnub nws txawm yuav kiav 18 xeem los nws yeej mus. Mas tam sim no kuv hais rau koj ua tub hais tias, koj yuav tsum ua tib zoo xav na. Poj niam no nws zoo ib yam nkaus li ib tug dev caim txais cua ua dev tsis paub ntxhiab. Nws pom nyob li tej dev tim tej tom tej, xyov dev pom dab los xyov pom tsiaj pom neeg, lam tau lam tom lam tau lam niam no nqov ntuj xwb. Yog li no pom luag nqov ces nws lam nqov ua dev txais cua, yeej tsis paub tias luag tom zoo li cas. Yog li no hnub no koj qhib ncauj tso lus li no, ces poj niam yuav tsum tham Hmoob xwb. Ces kuv hais rau koj na, yus pluag pluag los yus nyob raws li yus txoj kev pluag. Niam no khwv tau li cas noj li ntawd, zoo dua qhov lwm hnub yus tus poj niam muab yus lub neej rhuav. Mas me tub hais rau koj, kuv yog koj txiv ib zaug kuv hais koj es koj thiaj hais tau nyab. Koj yog nyab tus txiv, koj hais nyab, nyab thiaj mloog, mas kuv ua txiv tsis pom zoo koj. Yuav tso nyab mus dag mus ntxias mus tham luag tej niam no Hmoob Meskas es ntxias luag luag li nyiaj. Ua li no kuv ua txiv kuv pom tau hais tias yeej tsis ncaj ncees lawm na. Yog li no kuv tus tub thiaj li tau teb rau kuv hais tias, txiv, nyias los laus nyias lawm, niam no nyab wb yeej sib tham tag lawm, qhov ntawm koj xwb yeej paub lawm na. Koj ua koj noj, kuv ua kuv noj, nyias noj nyias, nyias nyob nyias vaj nyias tsev, nyias khwv rau nyias lub neej xwb. Tam sim no koj tsis muaj cai yuav los qhuab qhia qhuab ntuas kuv, koj tsuas qhia kuv qhuab ntuas kuv thaum kuv muaj hnub nyoog 18 xyoo rau yav xwb. Tam sim no kuv twb laus, kuv twb muaj ob peb meem me nyuam li no lawm, qhov siab qhov hnyav qhov qis kuv paub kawg. Es yog li no, nyab wb sib tham los twb sib tham tag lawm, es cia nyab tham los nyab tham nyab, nyab tham khwv nyiaj los rau lub neej xwb. Ces thaum no ces kuv txawm hais tsis tau kuv tus tub, kuv tus tub txawm npav niam no ub npav no tuaj rau kuv thiab na. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj hais tias, kav liam lauj, yog li no ces saib seb tej nyab thiab tej tub no yuav ua li cas. Kuv thiaj li tau saib tub thiab nyab nkawd lub neej. Ces nyab tham tham Hmoob Meskas tiag na. Ces nyab tham tham ces ua cas niam no los rau tom qab no ces nyab txawm tau nyiaj thiab tub nkawd txawm muaj nyiaj na, ces ua cas nkawd txawm li yuav tau ib lub nyuag khaub tsheb, yog cov nyuag tsheb luv keem tsheb uas vub kib ntawd. Ces nkawd ob niam txiv ces cia li tsis mus khwv noj khwv haus, nyab los nyab cia li yeej tsis mus muag qaib, tub los yeej tsis mus ua koj xaab lawm. Txij thaum ntawd los tus nyab no pw raws rau hauv txaj, tham xov tooj tag hnub tag hnub tag hnub tag hnub li lawm xwb na. Ces yog li no ces tus nyab no tham xov tooj lawm xwb ces kuv txawm cia li pib pom kuv tus tub no ua tus nyab no qhev. Tus tub no txawm cia li sawv ntxov los nim no ua tshais, txawm nqa dej ntxhua khaub ncaws, thiab tsis tas li no ntxuav lauj kaub tais diav, txawm mus tab laj yuav zaub yuav mov coj los ua noj. Kuv hais rau tub hais tias, Me tub, no ua cas ntu no nyab mob qhov twg lawm, lossis ua nyab puas xis neej cas koj ua ua tshais ua hmo, tej nyuag lauj kaub tais diav tej nyuag tshais nyuag hmo li no, koj pheej ua tas li xwb? Kuv tus tub hais rau kuv hais tias, Txiv, nyab tseem ua nim no tham xov tooj tsis tau khoom los ua. Lawv khwv nyiaj ces yuav tau ua na, yuav tau pab lawv. Yog hais tias yus tsis pab lawv ces lawv tso qhov tod tseg ces nyiaj tu nyiaj plam lawm. Kuv hais tias, Nej ua luam li cas na? Txiv, peb ua luam online xwb os. Peb ua luam online xwb es nim no nyab lawv tseem pw saum txaj khwv xwb. Ces yog li no ces txawm cia tus nyab no tham hluas nraug tham Hmoob tas li li no xwb na. Ces tus tub no ces yeej sawv los ua tus nyab no qhev. Txhua txhua hmo kuv pom kuv tus tub ris dej es mus rauv taws rhaub teb lauj kaub dej ncho pa lug ces coj mus tov dej txias sov sov. Kuv hais rau tub tias, Tub, ua cas koj pheej niaj hmo rhaub dej li koj, koj rhaub mus ua dab tsi? Txiv, twb yog hais tias kuv rhaub coj mus rau nyab da. Es kuv hais tias, Au, es koj rhaub mus rau nyab da, nim no nyab ua dab tsi koj rhaub rau nyab da? Nyab khwv khwv li os, es nyab nim no tham xov tooj ces ib ce nplaum ntxias lawm xwb ces rhaub mus rau nyab da. Yog li no kuv thiaj li tau hais rau nyab, kuv niag tub tias, Tub, tub, koj ces ntshe yeej ua poj niam qhev mus kom txog hnub tuag lauj, koj tsis mloog kuv hais os. Muaj ib hnub twg ces poj niam yuav muab koj tsuj rau hauv av. Niaj hnub no koj twb, nyab twb qhuab pib qhuab yuam koj lawm. Yog hais tias koj tsis ua tej hauj lwm li no rau nyab, ces nyab twb pib cem koj lawm ntag lauj. Yog li no koj yuav tsis txim txiaj lauj tub lauj. Kuv niag tub hais rau kuv hais tias, Txiv, no nyias nyob nyias vaj nyias tsev na. Kuv ua li no los kuv yeej txaus siab ua rau kuv tus poj niam na. Kuv tus tub kuv hais li cas los nws xa tej lawg tej lawg tuaj rau kuv xwb, ces kuv yeej hais tsis tau kuv tus tub no li lawm. Ces lub sij hawm ntawd dhau tom qab ntawd tuaj, ces tus nyab no tham tham Hmoob Meskas na. Yog li no zaum no tus Hmoob Meskas xa nyiaj ntau ntau los rau tus tub thiab tus nyab. Ces tus nyab no txawm cia li muaj muaj siab rau tus Hmoob Meskas. Yog li no tus nyab thiaj tau hais rau kuv tus tub hais tias, Koj txiv, tej zaum kuv tus Hmoob los lawm, es koj puas kam kuv mus ntsib nws? Kuv mus ntsib nws los nim no kuv tsuas lam mus saib nws xwb, kuv tsis nrog nws ua dab tsi. Kuv tus tub nws thiaj hais tias, Koj niam, kuv hais rau koj hais tias kuv yuav tsis pub nim no koj mus nawb. Koj twb muaj txiv lawm, thaum wb sib tham mas koj dag ces koj dag xwb. Koj hais tias ib leeg nyob ib sab ntuj deb deb tham ntxias nyiaj xwb yeej tsis ntsib yeej tsis mus, thiab nim no yeej tsis ua cas thiab cia koj tham. Tab sis hnub no koj tus Hmoob yuav los, koj txawm hais tias koj yuav mus ntsib xwb koj tsis ua cas mas dag xwb. Ua neeg nyob kev nkauj kev nraug lawm sib teem tuaj sib ntsib ces yeej yog teem tuaj mus sib ua xwb. Ces kuv hais rau koj, kuv tsis pub koj mus. Ces kuv tus tub txawm cia li txiav npluav, ces nim no kuv tus nyab tsis kam na. Kuv tus nyab hais tias nim no tsis tau. Nws hais tias nws los nws yuav nqa li ntawm uas 10 phav nyiaj los rau kuv yuav ib lub tsev rau kuv nyob, rau wb nyob. Yog li no yuav tsum tau mus es yuav mus nqa 10 phav nyiaj ntawd. Yog li no kuv tus tub hais tias mus laib kawg, tab sis koj puas kam kuv nrog koj mus? Thaum ntawd ces nws hais tias tsis tau, nim no kuv yuav tsum mus ib leeg xwb, tsis pub koj mus. Ces kuv tus tub tsis kam. Ces zaum no ces tus poj niam yuav mus xwb. Kuv tus tub nkawd sib cav sib ceg ntxhov quav niab nyob rau lub peb lub tsev. Yog li no tus nyab tau cem heev. Tus nyab no thiaj tau hais tias, Nim no koj tus dev laus ntawm koj na, nws muaj qab ntxhiab dab tsi na, cuam tshuam rau lub neej na? Lub neej no ib puas yam tsav ntawm no na, tos noj tos haus tos tawg nkaus nkaus xwb es, cia kuv yog tus niam tsev kuv khwv li kuv khwv xwb, tawm ntawm kuv lub qhov ncauj tawm ntawm kuv lub tswv yim los. Es hnub no es kuv mus khwv nyiaj xwb koj tseem muaj txoj cai los mus txwv txiav kuv txoj hau kev ua tus dab tsi? Li cas los kuv yuav tsum mus xwb. Nim no tej tsheb ntawm no los kuv yuav, tej vaj tej tsev no los kuv yuav, ho nim no tej tub yees tej fais fab tej ub tej no los yog kuv du lug. Noj nqaij noj hmo, noj tshais noj hmo zaub mov, qab qab li no los, suav txij li nyuag ntses nyuag kua txob peeb nua tuaj li no los kuv yog tus yuav tag nrho du lug xwb. Es koj ua tus txiv tsev es koj txawm tsis yuav, nim no khwv rau kuv, es cia kuv khwv xwb es hnub no kuv yuav mus khwv nyiaj yuav mus nqa nyiaj xwb, nyiaj twb txog tes lawm cas ua cas ho tsis kam, es cia kuv mus xwb nws ua li cas no na. Ces tus tub tsis kam lauj, ob tug sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg ces peb nyob rau nram tsev ces nim no ob niag me nyuam xeeb ntxwv txawm khiav khiav tuaj txog nram tsev. Kuv hais tias, Me ntxawg, koj niam thiab koj txiv nkawd pheej sib ceg dab tsi? Ob niag me nyuam hais tias, Kuv me yuav mus nim no ntsib kuv me tus Hmoob Meskas na has, es yog nqa 10 phav dollar los tsev no, es kuv phob tsis kam kuv me mus es nkawd sib sib ceg xwb. Zaum no kuv thiaj tias, Neb ua ib yam li thaud kuv hais lawm los pob, hais tias maum dev txais cua ces txais cua lawm xwb, maum dev co tw ces txiv dev yeej yuav nce xwb. Yog li no nws mus li ntawd lawm, es tseem rov qab los hlub tus tub thiab mas kuv yeej tsis yog nws txiv ib zaug li lauj. Thaum no ces nim no ob tug sib ceg sib ceg sib ceg na, ces kuv hais rau kuv niag poj niam hais tias, Koj niam, koj yog ib niag niam pog na, es koj yuav tsum tau mus cheem nyab thiab tub nkawd tsis txhob pub nyab mus na. Zaum no lawm nyab mus yuav yog txhob muaj teeb meem lawm. Nyab muaj teeb meem neej tsa hais tuaj ces neej tsa hais tias, nim no thov peb qua mus rau nej, peb tsis yog qua peb tus ntxhais no mus rau nej ua lag ua luam na, es cia nej yuav noj ib tom nqi rau sab tod. Zaum no neej tsa xawb cai tuaj ces peb yuav swb lus lawm. Txhua tsav txhua yam yeej yog rau rau wb ua niam ua txiv xwb, koj cia li mus tham. Es yog hais tias koj tham tsis meej, koj tham tsis laib, ces kuv mam lawv qab tuaj no na. Es yog tub tsis txaus siab ces tub hais peb mam li mus tham xwb, huv neej huv tsav tuaj tham. Yog li no kuv niag poj niam nws thiaj li tau mus hais rau tub thiab nyab tias, Nyab, neb pheej sib ceg dab tsi? Thaum no tus tub thiaj hais tias, Tsis paub li niam, nim no tej nyab no ces thaum hais tias tham Hmoob Meskas tham Hmoob Meskas, es ntxias twb tias ntxias nyiaj xwb yeej cog lus tas lawm. Tab sis txog thaum kawg no es Hmoob los txawm yuav mus thiab, wb sib hais kom txhob mus xwb los mas. Kuv niag poj niam cia li hais tias, Me nyab, kav liam nawb, yuav muaj txiv lawm es nim no yus tsis txhob mus. Yus mus rov qab los txog teb chaws saib yus tsis muaj nuj nqis tsis tsim txiaj. Tus niag nyab teb loo tias, Ntuj ntuj, es nws yog mus dab tsi na? Mus nqa nyiaj xwb ne, mus khwv nyiaj xwb ne, nws ua cas na? Niam no nyias muaj nyias neej lawm na. Niam na, nws tsis txhob tuaj tuaj hais wb na. Kuv no kuv yeej yuav mus tiag tiag li lawm. Hnub no kuv mus mas tsis yog kuv mus dab tsi, tsis yog nrauj nws na. Kuv tsuas yog mus khwv nyiaj na, kuv mus li ob peb hnub xwb kuv twb rov qab los lawm, kuv mus nqa nyiaj xwb na. Nyob rau zaum no, tus nyab los yeej yuav mus, tus tub los tsis kheev, sib sib cav sib ceg, niag no sib chua, hnab mas tu tag nrho li ntawd xwb. Niag poj niam mas yeej quaj vij voog, tus niag txiv los yeej muaj liab ploog rau ub rau no. Thaum ntawd kuv tsis mus cheem, ntshe yog sib ntaus sib tua tiag tiag. Kuv ua niam ua txiv, kuv ua pog ua yawg, kuv thiaj mus hais tias, Tub thiab nyab, neb puas txaj muag rau teb rau chaw na? Nim no qhov koj yuav mus li no mas yog koj yuav mus tham Hmoob, es koj yuav mus nrog Hmoob Meskas li xwb. Me nyab, tsis mus na, koj mus tsis tau. Hnub no hais rau koj paub hais tias koj nyob muaj neej muaj tsav lawm, koj tsis mloog peb ua kwv ua tij hais yeej tsis txim txiaj dab tsi lawm, tsis pub mus na. Yog li no tus nyab hais tias, Mus ho, kuv hais rau nej na, kuv mus kiag los lawm ntag. Yog kuv mus kiag nej ho tsis yuav kuv los nrauj los kuv nrauj xwb las. Lub neej no txhua tsav txhua yam yeej yog kuv khwv xwb. Ces ob tau sib hais sib hais sib hais ces kuv hais tias, Yog cuaj kaum los koj yuav mus xwb, ces koj txhob rawm maj mus, es mus hais koj neej koj tsav tuaj thiab seb peb sib tham. Yog hais tias neej tsa tias yeej pom zoo koj mus, ces koj mus koj los mas me ntxhais, nim no me nyab. Yog hais tias neej tsa tsis pom zoo koj mus thiab no ces seb koj yuav hais li cas rau kuv ua niam ua txiv na. Neb yuav hais li cas los hais los mas, hnub no neb yeej tso kuv tham Hmoob Mes Kas lawm ne, neb yeej tso kuv tham hluas nraug lawm ne. Twb tham tau npaum li no xyoo na lawv twb xav nyiaj ntau ntau los lawm na. Es tsis mus cuag tsis mus ntsib li, koj puas ntseeg npam puas ntseeg khaum mas? Tsis ntseeg kuj hu niam hu txiv tuaj, hu neej hu tsav tuaj. Ob tus nyab no ua heev tsis heev na. Ces kuv tus tub thiab tus nyab nkawd ces rooj plaub rooj ntug yuav mus ntsib tus Hmoob Mes Kas no ces ntxhov quav niab xwb. Yog li no, thaum ntawd ob tug sib hais na, ces peb cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv hais tsis tau, thiaj tau muab cheem tseg tias nyab, koj yuav mus ces koj thov koj nres tso, es cia peb hu xov tooj mus nrog rau koj niam koj txiv tham tso. Hu kuj hu los mas, yog tias nej hu tsis tau ces nej yog dev ntag lauj. Ua li cas los kuv yeej yuav mus na, es kuv mus los yog nej tsis txaus siab mam li tham. Thaum no peb yeej tsis kam li. Yog li no peb sawv daws tau cheem tus nyab no. Thaum no kuv yeej tau cem kuv tus tub, tub, koj puas hnov kuv hais koj? Nim no kuv hais rau koj hais tias, nim no ua poj niam ces zoo nkaus cov maum dev txais cua, yeej tsis paub ntxhiab qab ntxhiab tog twg na. Es hnub no koj txhub suj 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 no koj yuj pob av pob zeb mus ces mos aub ces vawj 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 rau nrad lawm xwb na, yeej tsis paub tom ntej tom qab, yeej tsis paub tuav yus lub neej li na. Ua cas koj tus dev ntawd koj yeej tsis txim txiaj li? Yus yog ib tug txiv tsev zoo nkaus li yus yog nim no tus ncej dab ncej qhuas, yus yog lub kaus ntaub kaus hlau roos tej poj niam me nyuam, es yus qhib ncauj tso lus ces nim no dab xyob txhiaj txum vaj txum tsev li no xwb hos. Koj tus tub nim no ntawm koj mas yeej tsis txim txiaj li na, tawv ncauj heev, yuav ruam tsis ruam kiag, yuav ntse tsis ntse kiag. Ces kuv cem cem kuv tus tub ces kuv tus tub ces nyo hau yuav xwb. Yog li no peb thiaj tau sib sab laj thiaj tau sib tham, hu xov tooj mus rau cov neej tsa. Yog li no cov neej tsa hais tias yog muaj tej teeb meem li no, ces cia lawv mam hais lawv tus neeg. Thaum no cov neej tsa hu xov tooj tuaj cem na, ces cem tas zaj tas zog ces lub sij hawm ntawm no dhau, tus Hmoob Meskas no hu tsis tau rau ntawm tus nyab no. Tus Hmoob Meskas no ces chim siab, Hmoob Meskas rov qab mus rau sab teb chaws Meskas. Peb muab qhov teeb meem ntawm no sib tauv sib cheem cia, sib hais lub sij hawm dhau los mus tau li ob vas thiv nkaus na, ces Hmoob Meskas thiaj tau rov qab mus tsev lawm. Ces mus txog tsev ces Hmoob Meskas nim no kaw tau ib co lus cem hais tias koj dag xwb, koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm. Ua cas kuv twb los koj tsis los tos kuv, kuv los npaum li no nqa nyiaj npaum no los. Thaum no tus nyab no nws tig loo hais tias nim no nws yuav muab kuv tus tub nrauj. Thaum no tus Hmoob Meskas cov lus kaw tag li no, tus nyab no quaj quaj tas zaj tas zog ces tus nyab no ces tig loo yuav nrauj kuv tus tub na. Ces kuv tus tub hais tias kuv twb yuav tau koj lawm, kuv yeej yuav tsis nrauj koj, yog kuv yuav tsis yuav koj kuv yuav nrauj koj xwb, kuv yeej cia koj mus ntsib koj tus Hmoob lawm, vim yog kuv tseem hlub koj kuv tsis nrauj koj. Ces nim no kuv thiaj tsis tso koj mus ntsib koj tus Hmoob, hnub no koj txawm yuav nrauj los kuv yeej tsis nrauj koj li thiab ntag. Thaum no tus tub no nws thiaj tau hais li no rau tus nyab. Ces tus nyab thiab tus tub ces lub neej tsis sib haum xeeb na. Ob tug ua kiv ua kiam ua kiv ua kiam lauj, ces ua ua ces peb nim no poj niam na, mas kuv hais li no, peb cov txiv neej sawv daws na, thaum poj niam tsis xav yuav yus lawm, yus yuav tsum tau nrauj thiab. Nim no yog koj tsis nrauj, tej zaum poj niam lawv yeej tua tau yus pov tseg thiab. Yog poj niam tsis zoo mus ua neej rau tom ntej ne, poj niam tsis zoo mus ua hluas ne, ces yog li no ces poj niam tsis kam nrauj, kuv niag tub tsis kam nrauj niag poj niam no ces ua ua txog qhov kawg ces kuv niag poj niam, tus niag nyab no thiaj tau muab kuv niag tub no tua. Ces qhov uas tus nyab no tua mas nws zoo li no na. Los rau ntu ntawd ces tus nyab no txawm pw li pw pw li pw xwb, yeej tsis khwv noj khwv haus, xov tooj los kuj yeej tsis tham, vim hais tias yeej tsis muaj leej twg tham lawm ne. Ces yog li no ces tus nyab no nws txawm pais ntiav tau ib tug nplog. Tus nplog no mas yog ib tug nplog quav yeeb. Ces tus nyab no hais tias txawm nqa tau muaj ib hnab yeeb nees coj mus ntiav rau tus nplog no. Yog li no tus nplog no kuj nqa tau ib rab phom, cov lawv hais tias yog cov phom uas ven, cov phom kib las ntawd. Ces yog no ces hnub ntawd kuv tus tub txawm mus rau pem tshav nyuj, ces txawm caij lub lus cav nce roob mus saib nyuj. Ces zaum no tus nyab no paub, tus nyab no thiaj li hu xov tooj mus rau tus nplog, ces tus nplog los nyob rau pem kev tos tus tub. Kuv tus tub los txog pem kev ces tus nplog thiaj tua ob peb phom tib teb ntawm log siab ces tus tub vau lias rau nram qab ke, ces tus tub txawm tuag rau nram qab ke lawm na. Ces yog li no, tus tub tuag hmo ntawd ib hmos tag kis, ces nim no cov tib neeg mus teb, ces mus txog pem ces pom lub tsheb xwb uas vau rau ntawm qab ke tab sis tsis pom tus neeg. Lawv mam li mus xauj rau nrad ces kuv tus tub tuag tib tug txias zias txhav qhi rau nrad lawm xwb. Ces yog li no tus nyab los yeej tsis quav ntsej li. Thaum ntawd peb cov ua kwv ua tij peb thiaj li mus coj tus tub los. Ces los txog ces tus nyab no yeej tsis quaj tsis nyiav, yeej tsis muaj kev mob siab li. Tus nyab no nyob tib tug nim no qhov muag qhuav qhawv xwb. Peb tsoom kwv tij peb thiaj li tau hais tias qhov uas tus tub tuag li no yeej tsis yog leej twg li, yuav tsum yog dab hauv tsev tom xwb. Yog zoo li no lawm ces yuav tsum tau ntes tus nyab no tso, tus nyab no yuav tsum paub txhua tsav txhua yam. Peb cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv peb thiaj tau muab tus nyab ntawm no ntes na. Thaum muab tus nyab no ntes mas tus nyab no yeej tsis lees li, tab sis peb ua ntaub ua ntawv peb muab hais xa kiag mus rau hauv tam luaj, tam luaj muab coj mus cuab mus khi ntag. Ces nim no peb hais tias tus nyab no tsis lees ces yeej tsis tso li ntag no na. Ces luag cov nom cov tswv luag txawj txawj ntxias thiab, ces noog noog tus nyab no na. Ces txog kawg ces tus nyab no thiaj tau qhia hais tias nws tus txiv yog ib tug neeg siab phem lim hiam, nws tus txiv yog ib tug neeg tsis xav yuav nws es nws thiaj muab tua. Qhov nws tua li no mas tsis yog nws nqis tes tua, qhov nws tua li no yog nws ntiav tus nplog uas quav yeeb lub npe hu li ntawm no es nyob rau lub zos no tua ntag. Yog li no lawv thiaj li tau ncaj qha mus ntes tus nplog quav yeeb no los. Coj los txog ces tus nplog quav yeeb no mas nws yeej quav yeeb lawm, nws hais tias, nim no tos kuv ho mus tua los yeej vim yog kuv raug ntiav. Nws ntiav kuv npaum li no diam ne kuv thiaj mus tua ne. Nws hais tias nws tus txiv nim no tso nws tham Hmoob Meskas, tab sis nws tsis tau mus raws li nws lub siab nyiam siab ntshaw, tus txiv pheej los txiav txwv nws lub hom phiaj. Ces yog li no nws thiaj tau txiav txim siab hais tias zoo li ntawd lawm ces kom tua xwb. Yog no ces thiaj li tau muab tua lawm no na. Ces thaum no ces nom tswv lawv sawv daws thiaj li tau txiav txim hais tias nkawd ob leeg no yog ob tug tua neeg ib yam, ces lawv thiaj tau muab ob tug ntawm no ntes coj mus kaw nyob lub thuv lub txim raws li uas txoj kev cai lij choj nyob rau peb lub teb chaws no. Ces niaj hnub niam no los nyob li tus nplog quav yeeb thiab tus nyab no kuj tsis tau tawm txim li os. Ces txog kawg ces niaj no ob tug me nyuam thiaj tau ua ntsauj ua ntsuag nrog rau peb cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg nyob. Mas txhua tsav txhua yam ntawm no lub neej tsis ruaj tsis ntseg, nyob tsis tus li no los yeej vim yog kuv niag tub yog ib niag neeg ruam. Kuv niag tub no tsis mloog kuv ua niam ua txiv hais, es thiaj tau tso tus nyab no tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj coj los siv, tab sis txog thaum kawg nim no tus nyab no tau hloov los mus ib tug dab xyob txhiaj pem fwv. Tus nyab no thiaj li tau los mus rhuav lub neej tua tus tub no pov tseg na. Es nco ntsoov hais tias peb cov txiv tsev sawv daws txhua leej txhua tus, yog koj txawm tab tom nim no los mus nyob rau kab plib kab pleb kis av ntawm no, tab tom tso koj tus niam tsev mus tham hluas nraug ntxias luag lwm leej lwm tus li nyiaj, ces yog li no koj yuav tsum tau txwv txiav tsis txhob pub na. Txawm hais tias lub neej txawm yuav los mus nyob khwv noj khwv haus, txawm yog ua dag ua zog xwb los tsuas lub neej nyob kaj siab zoo dua lub neej nyob kom muaj muaj nyiaj tab sis nyob tau tsaus ntuj nti nyob nyuaj siab tshaj plaws li. Es kuv hais li ntawd rau tsoom niam cov txiv tsoom phooj ywg mloog, nej cov uas txawm tab tom los mus tso tus poj niam dag noj dag haus na. Es yog li no, hnub no kuv muab tus txiv tsev no nws zaj neej neeg tham los xaus thiab tso tseg txij no xwb. Es ua tsaug rau koj tus ua tswv zaj neej neeg, koj xa tau ib zaj ntawm no tuaj yog ib zaj neej neeg uas zoo zoo kawg nkaus. Es kuv foom ib lo lus zoo rau koj kom koj tus tswv zaj neej neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov kom koj nco ntsoov ib yam li koj hais na, muaj li ib tug maum qaib mas nws daug tau ib zaj, tab sis yeej muaj tus txaij tus kais, yeej tsis muaj tus thooj li yus nim no tus maum ntawd li. Yog li no, yus txawm yug tau ib pab me nyuam los tsuas yug tau lub cev xwb, yeej tsis paub lub siab. Xyov tej me nyuam tej siab tej ntsws xyov lawv yuav coj li cas. Yog li no, hnub no txawm koj yug tau ib tug li no lawm, los koj nruam sim ib tug lawm los yeej tseem tshuav coob coob leej ntau tus. Koj twb tau hais tias koj yug muaj yim leej me nyuam diam. Es yog li no muaj peb tug tub ho muaj li yog nim no tsib leeg ntxhais. Ces hnub no koj nruam sim ib tug xwb, koj tshuav ob tug tub nrog rau koj cov ntxhais coob coob tib si. Es cia siab hais tias nim no koj yuav tsis xav li cas es koj yuav muaj lub dag lub zog nrog rau koj lub cuab yim neej rau siab ntso qhuab qhia thiab coj koj cov me nyuam uas tag nrho yog xya leej ntawd ua neej kom lub neej zoo xwb, es txhob pub lawv coj mus ib yam li koj tus tub. Tsis hais tus tub los tsis hais tus ntxhais, lossis tsis hais lwm leej lwm tus, yog nej hnov lawm, nco ntsoov muab qhov xwm txheej dab neeg ntawm no, lossis nim no tus txiv tsev no nws zaj neej neeg ntawm no coj los ua kev kawm rau sawv daws na. Es ho ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, tag nrho nej tseem qee tau lub caij nyoog los koom mloog kuv txoj kev tham, mas yeej tseem zoo siab kawg nkaus thiab. Thaum kawg no los foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es tom qab yog koj mloog tas lawm, nco ntsoov pab los mus like thiab share thiab subscribe rau kuv zaj neej neeg, es pab muab share mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg mloog sawv daws, peb mloog ua kev lom zem, mloog ua kev kawm thiab nawb mog. Es yog li no hnub no los ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lub caij nyoog sij hawm tshiab tom ntej no, ua tsaug ntau, nyob zoo sawv daws.